19 stycznia wspominamy świętego Kanuta Lavarda, króla i męczennika. Kanut urodził się w Roskilde około roku 1096 jako syn króla duńskiego Eryka Ejegoda. W czasie pielgrzymki do Ziemi Świętej w drodze zmarli oboje rodzice chłopca. Kanut przebywał więc u jarla Zelandii z Kjalmachwide, a potem na dworze księcia saskiego Lotara, późniejszego cesarza Niemiec. Tam też przyswoił sobie obyczaje, strój i kulturę, jaką wówczas promieniował dwór cesarski. Wtedy też zaprzyjaźnił się z księciem Pomorza Warcisławem. Po powrocie do kraju wraz ze swoim wujem, Nilsem, wyruszył przeciwko Obodrzycom. Następne 2 lata spędził jako jarl południowej Jutlandii. Tu wyróżnił się roztropnością w rządach i rycerskością, ukrócił panoszący się rozbój i zabezpieczył Szlezwik od napadów ze strony morza. Swoimi hojnymi darowiznami wspierał też kościoły. Z władcą Obodrzyców, Henrykiem Gottschalkiem, Kanut zawarł pokój, a gdy ten umarł, od cesarza otrzymał lenno nad Obodrzycami. Stał się w ten sposób niezależnym, niemal udzielnym władcą. Budziło to coraz większą niechęć u króla Danii, Nilsa, który marzył o zjednoczeniu pod swoim berłem całej Danii. Na początku roku 1131 w porozumieniu z krewnym Kanuta, Henrykiem z Skadelaarem, wciągnięto Kanuta w zasadzkę i zamordowano go w lesie pod Riksted. Stało się to 7 stycznia. Śmierć ukochanego księcia wywołała wojnę domową w Danii, a jego grób otoczono religijną czcią. Papież Aleksander III zezwolił na jego kult, a cześć tę szerzył Waldemar I, syn Kanuta i jego małżonki Ingeborgi, córki księcia Nowogrodu Mścisława. W 1170 roku dokonano uroczystego przeniesienia ciała świętego do Ringsted do kościoła benedyktyńskiego. Benedyktyni i cystersi kult świętego Kanuta Lavarda roznieśli także do ościennych krajów. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty nam dajesz nowe dowody swojej miłości, gdy pozwalasz świętym uczestniczyć w Twojej chwale. Spraw, aby ich modlitwa i przykłady pobudziły nas do wiernego naśladowania Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.